Den otro informe, 2 di september 2014 lo inicia un estudio di HBO den area di Maatschappelijk Gezondheidszorg. Departamento di Salud Publico, den cooperacion cu Instituto pa Informacion di Enfermeria, situa IFA, situa na Corsou, lo dirigi e programa di MGZ, cu lo tin un duracion di 2 aña y mey. E estudio aki ta enfoca riba enfermeronan cu ta desea pa amplia conocemento riba tereno di cuido social. MGZ-opleiding eigenlijk ta un continuacion di un verpleegkundige opleiding nivel 4. Normal laga bisa bo ta na EPI nivel 4, anto bo ta bay haci un, bo por stroom door di un HBO, un HBOV, of bo ta specialisa den un MGZ-opleiding, cu tambe ta un HBO-opleiding of un den sistema ingles un bachelor. Pero e ta dirigi hopi mas, MGZ ta dirigi hopi riba e parti social, cu men bo ta traha den comunidad. Men bo no ta dirigi hopi riba un trahamento den un hospital esey, of a lo menos cu bo tin un funcion, cu bo ta bay duna guia, bo tin un funcion cu bo ta duna guia caba, anto tambe ta conveni bo pasobra ta dirigi hopi riba e maneho y tambe of si bo ta aspira na un yega na un funcion den enfermeria, bo por sigui MGZ y ta habri e camino tambe mes pa bo haci un masteropleiding despues. E requisitonan pa por sigui estudio di MGZ ta awor menciona pa coordinador di IFE Aruba. Bo mester ta un in nivel 4 verpleegkunde y bo mester tin 2 aña di experiencia. Tin excepcion cu por haci, un hende por ta no tin 2 aña, pasobra ya tin un funcion caba, tin un guia na un departamento of na un seccion di instancia cu ta traha, nos por haci excepcion. Anto, pa otro opleiding cu no ta verpleegkunde, esey nos tin cu manda Corsou pa nan evalua si e persona ta bin na remarke of no. Ta exigi 2 aña di experiencia y practica pa por forma parti di estudio di MGZ. Trahador di Departamento di Salud Publico, Hospital, Wit Gele Kruis, SABA, SVGA, IMSAM y KIA por aplica pa e estudio aki. Staat pa bo traha den cierto funcion. Y si nos mira cu e opleiding aki ultimo el a wordo organisa na di 95 pa 97, anto hopi di esnan cu a haci MGZ opleiding e tempo ey ya ta of nan ta den un funcion caba y of nan ta yegando pensioen of diferente a bay cu pensioen caba, kiermen e necesidad ta ey. Y loke ta esnan cu ta bay Hulanda pa haci un HBO of un MGZ opleiding, na final di estudio nan no ta regresa, kiermen nos no ta haya nan bek. Anto esey ta pone cu eigenlijk e necesidad ta bin nos mester di nos parti mes laga bisa pa psiquiatria. Awor aki nos no tin ningun trahador mas cu un MGZ opleiding compara cu un 10 aña pasa cu practicamente tur e trahadornan ta un MGZ opleiding. Anto nan a bin necesidad pa cu e curso, anto e posibilidad tabata di manda studiante Corsou. Despues di a nota un interes grandi pa e estudio di MGZ na Aruba, IFE Corsou a dicidi pa un biaha so introduci e programa bek despues di casi 20 aña na Aruba mes. Pa loke ta e cooperacion cu IFE, nan lo zorg pa loke ta e reader nan, e module nan, e buki nan cu nan mester wordo usa y e registracion. Pa automaticamente na momento cu un alumno gradua, e ta registra tambe na Universidad di Utrecht, kiermen pa cay directamente den bo BIG registratie. E docente nan lo wordo usa local. Mescos cu na 95, 97 a usa docente nan local, nan ta duna bo e persona ki calificacion e mester tin pa por fungi como docente di cierto module. Pa Noticia Anochi, Roseanne de Wever. E ultimo dia pa inscripcion lo ta dia 16 di juni proximo y na unda unicamente 30 puesto lo ta obtenibel. E lesnan lo tuma lugar dos biaha pa siman y lo wordo duna parti atardi. E costo lo ta 6.150 florin pa estudio di 2 aña y mey.